Ua ib sim niam txiv nyob twb hlub tag npaum li no los cas tseem tsis txaus, tseem yuav muaj lub siab phem siab lim hiam es tseem yuav xav kom kuv tuag kiag thiaj zoo koj lub siab. Puag thaum ub muaj ib khub niam txiv nkawd hu ua Sam Feej thiab niam Sam Feej. Nkawd sib yuav los tau tsib rau lub xyoo lawm tab sis mas yeej tsis tau muaj ib tug me nyuam hlo li. Txawm hais tias tsis muaj me nyuam los tus txiv yeej hlub hlub tus niam tas zaj tas zog li. Tus txiv niaj hnub mus khwv ua liaj ua teb, tu tsiaj tu txhuv pub qaib pub npua, ces tus niam nyob rawv hauv tsev, tsuas yog hais tias ua pluas tshais pluas hmo, ntxuag khaub ncaws thiab tu nws lub cev xwb. Ces tus niam yeej ua zam ntshis zoo li yeej tseem tsis tau laus li, tseem zoo cuag li tej hluas nkauj xwb. Ho nyob li ntawm tus txiv ces nws khwv khwv tsis muaj sij hawm los tu cev, ces zoo li nws kuj ntxhib zog thiab, zoo li nws laus dua. Ces nyob lub sij hawm dhau los mus ces tus niam nws tseem pheej tsis xav kom tus txiv txav ti nws, los Sam Feej nws kuj tsis xav li cas, nws kuj siab ntev siab loj. Nws yeej paub zoo lawm hais tias ntshe yog nws khwv zog es nws tsis muaj sij hawm tu cev, tej zaum nws kuj yog mus tsw ntxhiab zog lawm xwb es tus niam thiaj tsis xav xav ti nws. Tab sis qhov tseeb tiag tus niam twb pheej nyiag tham hluas nraug tus txiv twb tsis paub. Niam Sam Feej nws kuj tau hnov zej zog tham nroo ntws hais tias nyob rau pem lawv qaum zos ntawd muaj ib xub ntoo dub mas thov koob thov hmoov thov dab tsi los leej leej kawg li. Ces thaum niam Sam Feej hnov tau li ntawd ces muaj ib tag kis nws thiaj li ua txuj mus kwv dej, tab sis ua cas mus ntev ntev tsis txawj los li. Sam Feej pheej tos nws pluas tshais noj tso yuav mus teb, tab sis mas ua cas mus kwv dej xwb mus lawm ntsiag to pheej tsis los li. Ces Sam Feej kuj txawm tos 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 ib me pliag nws kuj mam li los. Los mas kwv dej los nug hais tias mus dab tsi, hais tias yog mus kwv dej xwb. Neeg tuaj mus kwv dej coob coob li tsis tau kev, es pheej tos tug dhau tug thiaj li ntev ntev. Hais li ntawd los Sam Feej twb tsis paub, Sam Feej twb tsis ntaus nqi li cas. Ces nkawd thiaj li noj tshais tag Sam Feej thiaj li rov qab mus teb li txhua txhua hnub. Ces lub sij hawm dhau los mus tag kis thib ob los zoo li qub, kwv dej xwb nws twb ib txwm mus kwv dej kawg tab sis mas twb tsis muaj neeg coob npaum li niam Sam Feej uas yog nws tus poj niam hais li. Sam Feej mam li soj qab mus no ua ciav twb tsis yog nws mus kwv dej. Nws mus txog tom qhov dej ces nws cia li muab ob lub thoob coj mus tso pov rau tod, ces nws cia li txiav los mus rau pob pem qaum zos, ces mus pem lub xub ntoo dub uas zej zog pheej tham nroo ntws ntawd lawm. Sam Feej kuj xav hais tias yog ua li cas es nws ho yuav mus thov, ntshe yog nkawd tsis muaj me nyuam es nws mus thov koob thov hmoov kom muaj me nyuam los xwb los cas. Ces nws yeej niag nqa tim ciab pab ntoo tib si so plab tsho tuaj mus, ces mus txog pem xub ntoo dub ces nws txawm tuaj mus thov txhos caug hlawv xyab ua cim ciab pab ntoo thov xub ntoo dub. Sam Feej nws nyob ib nyuag qhov deb deb ces kuj tsis hnov tseeb tias yog hais dab tsi. Ces txawm paub li ntawd tag ces kuj khiav los tsev lawm thiab. Khiav los tsev tag rov qab noj tshais tag ces Sam Feej rov qab mus ua teb li txhua txhua hnub lawm thiab. Mas lub xub ntoo dub ntawd luag hais tias yog tau thov lawm mas yuav tsum tau mus thov kom txwm li peb tag kis mas thiaj li leej. Ces txog rau tag kis thib peb ntawd nws poj niam kuj rau rov qab hais rau nws hais tias, Sam Feej, kuv yuav mus kwv dej lawm nawb, koj tos kuv los tso mam noj tshais os koj mam mus teb. Ces Sam Feej kuj teb tias, Aw, ua li os, mus tsuag tsuag los. Tas ntawd ces nws tus poj niam tawm plaws mus lawm ces Sam Feej kuj xav tias ua cas yuav mus tuab ntws li ntawd. Ces ob, zoo li no no, sim mus mloog seb poj niam mus thov txoj koob txoj hmoo dab tsi cas yuav mus tuab ntws li no. Saib zoj nws tus poj niam mus dhau plaws pob tom ntug zos lawm ces nws tso sa ntws txiav kiag kev mus rau pob pem qaum zos, mus nkaum rau pem qaum xub ntoo dub tos. Ces tib pliag zoj xwb nws tus poj niam tuaj txog ntua, thau kiag cawm ciab paj ntoo hauv plab tsho coj los hlawv ncho pa lug ces txawm thov hais tias, Xub ntoo dub, kuv tuaj thov koj, tag kis no yog tag kis thib peb lawm, mas kuv tsis thov dab tsi, kuv thov koj ua kom kuv tus txiv dig muag. Yog hais tias koj ua tau kuv tus txiv dig muag lawm, kuv yuav pauj koj ib tug me lau qaib cog. Sam Feej xav tias ntshe yog yuav thov koob thov hmoov kom muaj me tub me nyuam no, tab sis ua cas tus poj niam tsis yog thov li ntawd, ua cas tus poj niam ho muaj lub siab thov es thov kom nws dig muag. Ab, tas tseeb, cas mob siab chim siab tag npaum li no. Ces npau taws kawg los tsis pom qab yuav nthe yuav hais loj twg. Ces nws tus poj niam txawm pe hawm xub ntoo dub tag ces nws tus poj niam khiav los mus lawm. Ces Sam Feej mam li tso sa ntws pob pem los, ces los zaum tom tsev no mob mob siab chim chim siab los tsis paub ua zaj twg. Tos nws tus poj niam kwv dej los txog tsev los rau mov nkawd noj tag ces nws rov qab mus teb li txhua txhua tag kis thiab. Tag kis ntawd nws mus teb los nws tsis qab siab ua teb li, mus zaum xav ib hnub pem teb xwb. Yog poj niam xav li cas es poj niam xav kom yus dig muag tag npaum, ces ua txuj dig muag seb. Ces tsaus ntuj nws rov qab los txog tsev, Sam Feej txawm ua txuj hais tias mus ua teb ib hnub es xyov yog tim tus dab tsi tos nco nws qhov muag cia li tsis pom kev lawm, xuas xuas thiaj li los txog tsev li ntawd xwb. Ces poj niam txawm xav tias puas yog tiag los yog dag, ces poj niam thiaj li sim zoj no ua ciav Sam Feej dig muag tiag li lauj. Ua ntiv tes Sam Feej suav los Sam Feej yeej suav tsis tau. Nws ua txuj sawv ntawm Sam Feej hauv ntej kom Sam Feej xuas nws los Sam Feej ua txuj xuas tsis tau. Nws ua txuj rau zaub rau mov rau nkawd noj kom Sam Feej los noj los Sam Feej ua txuj mus dawm tog ntog rau ub rau no. Ces ob tsam no nws ntseeg tau lawm hais tias ntshe Sam Feej yeej dig muag tiag. Ces tag kis ntawd ces poj niam thiaj li w qhauv pub qaib es yuav npam ntes ib tug me lau qaib cog los mus pauj xub ntoo dub. Ces Sam Feej txawm npau npau taws ces nws thiaj li ua txuj xuas ub xuas no, ces muab nws niag pas nrig tib ntaus nws niag poj niam quaj ib suab. Ces nws hnov dheev nws niag poj niam quaj ib suab ces nws mam li thov txim tias hnov qaib quaj quaj ntaus qaib xwb es tsis pom kev es yuam kev thiaj li ntaus raug nws no. Tab sis poj niam yeej mob mob kawg los ua twj ywm vim rau qhov tias Sam Feej dig muag raws li nws lub siab xav es nws thov xub ntoo dub lawm ces ua siab mob. Tas ntawd nws tus poj niam txawm ntes kiag tau ib tug lau qaib cog ces txawm hais rau Sam Feej hais tias, koj txiv, koj qhov muag mob tsis pom kev li ko lawm ces koj tsis txhob mus teb lawm os, koj kav tsij so tso kuv mam li mus hnub no na. Ces hais li ntawd tag rau Sam Feej ces nkawd txawm noj tshais, noj tshais tas ces nws tus poj niam txawm nqa tus lau qaib cog ntawd khiav khiav ua txuj mus teb lawm ntag. Tab sis qhov tseeb tiag yog nqa mus pauj niag xub ntoo dub xwb. Ces Sam Feej twb caum raws qab mus tib si, ces txawm mus pauj xub ntoo dub tsuj tsuab tag ces ua txuj mus nkaum pem teb nkaum nkaus, twb tsis niam ua teb, mus nkaum nkaus pem teb ib hnub ces khiav rov qab los tsev. Ces thaum Sam Feej qhov muag dig tsis pom kev li ntawd lawm ces nws tus hluas nraug rov qab tuaj ces niam Sam Feej nkawd rov qab mus nyiag sib tham dua. Ces zaum no niam Sam Feej thiaj li hais rau nws tus hluas nraug hais tias, Sam Feej qhov muag twb tsis pom kev lawm ces sib nwj sib niag sib khawm ua li cas los ua tag. Ces thiaj li ua tsis tau, vim hais tias Sam Feej qhov muag dig xwb, pob ntseg tseem hnov lus, wb sib tham Sam Feej hnov. Ces nkawd txawm sib ntxhi sib ntxhi ntawm mom kaum tsev hais li ntawd. Ces tus hluas nraug txawm hais rau nws tus poj niam hais tias, xub ntoo dub ko leej npaum ko ua cas koj ho tsis thov kom koj tus txiv lag ntseg tib si thiab? Npaum li ntawd cas tsis thov kom nws tuag kiag thiab es wb thiaj li tau sib tham ywj siab, kuv thiaj li tau coj koj mus yuav ua kuv tus poj niam, es thiaj li tsis nco koj tag npaum li no. Ces niam Sam Feej txawm teb hais tias, cia hnub puav tso mas, tsis paub hais tias yuav leej li no thiab, cia li lam mus thov li no ces ua cas ho tau raws li lub siab xav tiag tiag. Yog li cia hnub puav tso, kom dhau qhov no tso mam li mus thov. Thaum Sam Feej hnov li ntawd Sam Feej haj yam mob siab tshaj qhov qub, ua cas tus poj niam tseem muaj siab tias yuav mus thov kom yus tuag thiab lauj no ces mob mob siab cuag li pos cob nyob rau nruab nrog plawv los tsis pom qab yuav nthe yuav cem thiab. Cia txog qhov kawg seb nws tus poj niam ho yuav ua li cas es sim saib seb. Ces nws txawm ua txuj hu nws tus poj niam hais tias, koj mus dab tsi lawm, yuav da dej? No no li rhaub ib lauj kaub dej kuv yuav da. Ces txawm tias Sam Feej qhov muag dig los yeej tseem tsis tau tso siab kiag li thiab. Ces ntawm nkawd tog tsev nkawd muaj ib lub niag hub loj loj nyob ntawd, ces kom niag hluas nraug nce mus nkaum hauv lub niag hub hauv. Ces txawm kwv ob peb yav niag cav taws loj loj los tsuam rau saud. Ces Sam Feej yuav da dej no ces nws thiaj li nqa dej zoj zeeg los ces thiaj li los rhaub ib yiag niag dej thawj tsheb rau tom qhov cub. Ces niam Sam Feej thiaj li nkag nplho hauv txaj ces mus tu cev mus pleev plhu lauj. Ces Sam Feej rauv taws ntws rau, poj niam mus ua zam mus pleev plhu lawm mas tsis yog sai sai li. Ces Sam Feej thiaj rauv taws ntws ces ib pliag zoj xwb, yiag niag dej thawj tsheb ntawd cia li npau nplig nplhu ces txog caij lauj, zaum no yus txoj me kev chim siab no sim ua kiag seb. Ces nws thiaj li nkaus hlo thoob ces los mus ce kiag cov niag dej npau nplig nplhu lub niag yiag thawj tsheb hauv ces nqa los mus nchuav tuab ntws rau ces ua nws niag hluas nraug mas huab cheem nplig nplhu nplig nplhu hauv xwb, dhia tawm los dhia tsis tau ces ntsiag lawm ces xav tias zaum no ces ntshe tuag hauv lawm lauj. Ces Sam Feej mam li maj mam nrig pas los mus hauv txaj ces mam li hais poj niam hais tias, koj niam, kuv nqa dej mus da dej no, tab sis nqa mus nchuav yuam kev rau lub niag hub lawm koj niam. Ces niam Sam Feej mam li tsa dheev txog ces o, hauv lub hub hauv es nws tus hluas nraug twb nkaum hauv ne. Ces o, tsam no ua cas lauj? Ces niam Sam Feej thiaj li khiav tshoj sa ntws tuaj mus txog ntawm lub hub ces ob khob hub ob khob hub hu los tsis teb ces nws thiaj li vos kiag no ua cas o, niag hluas nraug twb txhav cees hauv lawm lauj, dej tseem sov sob. Ces o, zoo li no ces niag hluas nraug tuag lawm lauj, yuav ua cas lauj? Yuav qhia los tsam ib pliag Sam Feej paub, tsis qhia los niag hluas nraug tuag lawm tiag. Ces ab, tam tseeb, mus ntxias Sam Feej pw tsaug zog tso, yuav ua li cas los mam ua lauj. Thiaj li coj Sam Feej mus da dej tag los ces ob tug thiaj los pw lauj. Ces Sam Feej txawm ua txuj los tsaug zog, ces nws saib zoj Sam Feej tsaug tsaug zog lawm ces nws thiaj li maj mam tuaj mus muab cov niag cav taws saud tshem, ces nws mam muab niag hluas nraug npo tawm los lauj. Tsis pom qab yuav ua li cas ces o, saib zoj niag hluas nraug nws muaj ob lub niag thawv ntaub thawv xov lauj. Ces nws thiaj li xav zoj tias o, tam tseeb, muaj tub sab mus no muab ntsaws rau ob lub niag thawv no xwb lauj. Muab niag hluas nraug txhoov zoj zeeg ces muab yav taub hau tso rau ib lub thawv ho muab yav ko taw tso ib lub thawv ces niam Sam Feej thiaj li ua txuj thawv nyiaj thawv kub no es ntaus tag npaum li no Sam Feej los cas pw tsaug zog tsis hnov thiab dig muag thiab pab tsis tau nws ces lam muab thiaj thiaj coj los tso nws qab hov rooj no tso, tag kis pom kev tso lauj. Ob niag tub sab txawm tuaj txog pem qaum laj kab ces hnov niam Xav Feej nroo loj nroo yau li ntawd ces tub sab thiaj li maj mam nyas los xauj lauj. Niam Xav Feej thiaj li muab lub niag thawv ntawd maj mam luag maj mam luag coj mus tso ntawm ib sab qhov rooj ntawd. Ces niam Xav Feej thiaj li ua txuj ko hov rooj ces mus pw. Ces ob niag tub sab no thiaj li nyob nyob tos, ntxim li niam Xav Feej lawv tsaug zog tag tsis hnov lawm lauj. Ces ob niag tub sab thiaj li mam los nyom qhov rooj, ces thiaj li muab lub niag thawv ntawd kwv loo khiav, ces khiav khiav mus txog ib tog kev, ces ua cas hnyav tag npaum li no es puas yog nyiaj puas yog kub tiag, sim kom niag hlawv qab cev tes xuas seb yog dab tsi. Ces niag hlawv qab thiaj li cev tes xuas zoj niag ua ntej lub no, ua cas cev mus xuas tau lub niag taub hau neeg, ces txawm ceeb ib plhaw ces txawm qw hais tias, Neeg os! No ces niag ua ntej ces nws haj yam xav tias tsam muaj neeg pom no ces tso sa nws khiav, haj yam khiav ceev tshaj qub, txawm yuav sab thiab yuav hnyav npaum li cas los cia li tsis nco qab hnyav tag nrho li, tuaj mus dhau ib lub roob ib lub hav, ces nkawd mam li mus so. Mus so txog sij hawm huav ces ib niag mam li ntsia ib niag, ua cas tsis pom kwv thawv. Ces nws mam li hais tias, Ua li cas koj tib tug niag qhuav nquas xwb es koj lub thawv ne ua cas koj tsis kwv lawm? Ces niag ntawd mam li teb hais tias, Ub yus, nyob puag nrad koj hais tias hnyav hnyav kom kuv xuas seb yog dab tsi no, kuv cev tes xuas zoj koj lub na has ua cas chwv lub niag taub hau neeg nyob hauv ces kuv ceeb ib plhaw kuv thiaj li qw koj hais tias, Neeg os, koj cia li tso sa nws khiav ceev li ceev ces kuv thiaj li muab kuv lub niag ua ntia tseg ces kuv khiav huam koj ntej tuaj mus li no lawm xwb. Ces niag kwv thawv ntawd thiaj li npau taws vog ces txawm muab nws lub tsho plhuav qhib saib zoj no ua ciav tib lub niag taub hau neeg nyob hauv xwb tiag tiag. Ua ob tug me mas npau taws tag zog li. Zaum no raug niag poj niam ntawd dag thiab, chim siab heev, yuav ua li cas thiaj li pauj tau txoj kev chim siab. Ua cas nws tseem tua tau tej tug txiv neej yawg tuag zoo li no thiab, tseem muab rau wb ev tuaj es wb tseem tuaj mus ris nws lub txhoj. Zoo li no mas wb yuav tsum muab nws ntes kom tau, coj tuaj mus nog nws lub txim txhaum rov qab rau nws na. Ces nkawd thiaj li rov qab los muab niam Xav Feej ntes, ces thiaj li coj tuaj mus cem hnyo cem hnyo rau lub taub hau neeg ntawd. Ces nkawd yuav coj niam Xav Feej coj mus raug xaiv rau txiv xeev laus. Ces niam Xav Feej saib zoj ua li cas los tsis dim, ces niam Xav Feej txawm thov nkawd hais tias, Ob tug me tij laug, cuaj kauv los neb yuav coj kuv mus raug xaiv rau txiv xeev laus, kuv lub txim txawm li cas los kuv yeej kawg tuag xwb. Los ua ib sim poj niam no ntshaw txiv neej tag npaum li no, es thiaj li ua yuam kev tshuav li no, pes tsawg los kawg yuav tuag xwb. Yog neb kam ces hmo no cia kuv nrog neb pw ib hmos kom zoo lub siab hlo, tso es txawm tuag los zoo siab tuag. Ces niam Xav Feej txawm los mus khawm lias nkawd txav ti ti ib tug tas los txav ti ti ib tug thiab. Ces txawm ua rau nkawd lub siab qaug lais rau niam Xav Feej, ces hmo ntawd nkawd thiaj li ua ib siab nrog niam Xav Feej pw. Ces thiaj li muab nkawd ntxias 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 nkawd tsaug zog kus, ces twb yuav kaj ntug qaib twb qua thawj tsig lawm. Ces niam Xav Feej thiaj li mam nyiag kev khiav los mus nram txiv xeev laus, ces lawv twb sawv los mus ua tshais zom zaws lawm. Ces mam li los mus qhia rau txiv xeev laus hais tias, Txiv xeev laus, muaj ob niag tub sab, ob niag tub sab ntawd muab kuv tus txiv tua tuag lawm, ces txawm muab kuv quab yuam rau pob pem hav zoov pem. Ces nkawd tsaug zog lawm kuv thiaj nyiag kev khiav los qhia rau koj, es thov koj pab thiab lauj, pab es mus muab nkawd ntes. Ces txiv xeev laus mam li txhib nws cov tub tes tub taw zoj zeeg, ces lawv thiaj li caum mus lauj. Ces niam Xav Feej thiaj li coj lawv mus taw tes hais tias yog puag tim koog zoov tim ntug zos tid. Ces niam Xav Feej ntshai dhau heev lawm, ces nws tsis mus, es thov lawv kom lawv kav tsij mus ntes kom tau. Ces txiv xeev laus txawm ntseeg, txawm coj nws ob tug tub txib lawv mus caum ob niag tub sab ntawd. Ces niam Xav Feej xav pes tsawg los nws kuj tau dag rau txiv xeev laus lawm thiab. Qhov tseeb niag tuag ntawd twb tsis yog nws tus txiv tiag, yog nws niag hluas nraug nws deev xwb. Ces yog txiv xeev laus lawv ntes tau ob niag tub sab ntawd lawv paub qhov tseeb los nws yeej kawg tuag thiab xwb. Ces ua ib siab tso sa ntws khiav thiab lauj. Ces nws thiaj li tso tes plau khiav nkag rau hav zoov yuav los mus tsev. Ces txiv xeev laus lawv txawm qw zom zaws tuaj mus, ces ob niag tub sab mam li hnov tsis dheev los ua cas txiv xeev laus lawv yuav tuaj muab nkawd ntes. Ces nkawd mam li piav mam li hais pes tsawg los txiv xeev laus yeej tsis ntseeg li, yuav tsum muab nkawd ntes kom tau xwb xwb. Ces ob niag tub sab saib zoj ua zaj twg los tsis tau, ces ob niag tub sab ntawd thiaj li tso sa ntws khiav. Txiv xeev laus saib zoj ob niag tub sab ntawd khiav lawm, lawv thiaj li tso sa ntws caum lawv qab thiab. Ces lawv thiaj li sib caum sib caum sib caum, ces niam Xav Feej khiav khiav los mus txog nram kwj ha, nws sab sab ces nws txawm los zaum rau nrad. Ces tom thawj ob niag tub sab khiav txog siav qhi los mus tshwm rau nrad thiab, ces thiaj los mus ntsib niam Xav Feej nrad. Ces ob niag tub sab npau taws tas zaj tas zog li, ua cas niam Xav Feej tseem mus taug xaiv rau txiv xeev laus tuaj muab nkawd caum ntes li ntawd thiab. Chim dhau heev lawm, thau lo leeg rab riam los yuav muab niam Xav Feej tua pov tseg xwb xwb thiab tag. Ces niam Xav Feej txawm xav zaj twg los ntshe khiav tsis dim li lawm, ces nws thiaj li xav zoj tau hais tias zaum no ces kawg ntxias ob niag tub sab ntawd kom nkawd rov qab sib tua nkawd, nws mam li nyiag kev khiav mas thiaj li yuav dim lawm xwb. Ces ob niag tub sab ntawd muaj ib niag mas npaj zog, ho ib tug mas me zog nkaim lib zog. Ces nws thiaj li ua txuj hais rau niag nkaim nkaim lib ntawd hais tias, Ab tij laug, koj tsis nco lawm los? Nag hmo thaum kuv nrog koj pw, koj twb hais tias koj hlub kuv tshaj, koj nyiam kuv tshaj. koj yuav yuav kuv ua poj niam no ne? Kuv twb hais rau koj hais tias tus tij laug tod los nws twb nyiam nyiam kuv thiab, nws los twb xav yuav kuv ua poj niam, tab sis koj twb hais tias txawm li cas los xij koj nyiam kuv tshaj lawm ces koj yuav muab nws tua pov tseg tso, es kom koj thiaj li tau kuv no ne, es koj tsis nco qab lawm los cas? Ces niam Sam Feej xav li ntawd ces niag Muaj Nqaij zog ntawd nws thiaj li hnov dheev li ntawd. Ces niag Muaj Nqaij zog ntawd nws thiaj li npau taws vog, nws xav zoj hais tias ua li cas ua niag Nkais Lib ntawd tseem muaj lub siab yuav muab nws tua thiab. Ua phooj ua ywg toj siav noj nyoos ua ke npaum li no, sib pab npaum li no, es koj tus me Nkais Lib ko koj tseem muaj lub siab yuav muab kuv tua pov tseg vim yog tej tug niag poj niam zoo li no xwb ntag. Yog npaum li ko, koj thiab kuv wb tsis tsim nyog yuav ua phooj ywg sib hlub li. Yog npaum li no ces wb sib tua kiag kom ib tug tuag kiag xwb thiaj li zoo lauj. Ces niag tub sab Nkais Lib nws thiaj li hais tias, phooj ywg, koj txhob mus ntseeg niag poj niam no, nws lam ntxias kom wb rov qab sib ntaus wb sib tua wb xwb. Koj txhob mus ntseeg niag poj niam no kiag li, kuv tsis tau hais tej lus ntawd. Ces niag Nkais Lib txawm cheem txawm hais npaum li cas los niag Muaj Nqaij ntawd yeej tsis ntseeg li. Ces niag Muaj Nqaij ntawd thiaj li nkag nav los ces muab niag Nkais Lib tua lauj. Txawm li cas los xij, koj twb muaj lub siab yuav muab kuv tua lawm ces kuv xum muab koj tua pov tseg tso, niag poj niam no kuv mam li los muab nws suam ib daim ib daim lawv qab. Ces thaum niag tub sab ntawd sib mos sib mos ces nws thiaj li tso sa ntws khiav. Ces thaum niag tub sab Muaj Nqaij zog muaj zog zog ntawd muab niag Nkais Lib thiab niag tsis tshua muaj zog ntawd tua tuag ces nws mam li caum niam Sam Feej qab ces mam li caum caum tau. Ces niag tub sab Muaj Nqaij tua rawv nws rab riam ntse hau uas tseem los los ntshav ntawd thiaj li nkag nav los mus yuav muab niam Sam Feej tua. Ces niam Sam Feej txawm thov thov npaum li cas los yeej tsis tau li. Ces thiaj li ua rau niam Sam Feej ntog rau hauv pem teb. Ces nws thiaj li ntsia hauv pem teb muaj ib lub niag pob zeb. Ces niam Sam Feej xav npaum li cas los ntshe yeej kawg tuag rau niag tub sab Muaj Nqaij no sab tes lawm xwb lauj. Ces niam Sam Feej thiaj li dag niag tub sab ntawd hais tias, koj saib, txiv xeev laus tuaj txog ntawm ko lawm. Ces niag tub sab ntawd thiaj li tib tig ntsia tom qab no, ces nws thiaj li tsawv nkaus lub niag pob zeb sawv mus tib teg niag tub sab ntawd qwb txws ua nws tub sab ntawd vau hlo hauv pem teb. Ces niag tub sab rab riam ntse hau dhia rhees, ces nws thiaj li khaws nkaus niag tub sab rab riam ntse hau ntawd los tib nplos riag rau niag tub sab log siab ces ntshav txiab txev npau nplig nplhus ces niag tub sab ntawd cia li ob nriaj ob nriaj. Ces kuj tom thawj txiv xeev laus lawv tshwm plaws li hais tiag. Ces txiv xeev laus lawv thiaj li pom kiag ntawm qhov muag hais tias niam Sam Feej tua neeg tuag. Ces txiv xeev laus thiaj li kom nws ob tug me tub txib lawv thiaj li los muab niam Sam Feej ntes, ces thiaj li coj niam Sam Feej coj los mus txiav txim. Ces mam li paub tau hais tias niam Sam Feej neev hluas nraug, nws tua neeg tuag. Ces thaum kawg nws thiaj li mus nyob rau nws lub txim txhaum. Ces Sam Feej mam ho los mus nrhiav ib tug poj niam tshiab mus pib lub neej tshiab. Ces kuv zaj dab neeg no thiaj li los xaus li no lawm xwb. Ua ib sim niam txiv nyob, yog siab tsis ncaj siab tsis ncees tiag, peb lub neej yuav nyob mus tsis kawg ntsis. Peb twb pom xeeb sib sau los ua niam txiv lawm, yuav tsum sib hlub kom zoo zoo. Txawm hais tias tus tsis sib hlub los yuav tsum sib hlub mus, ho tus twb sib sib hlub lawm los tsis txhob xav tias yuav ua lub siab phem siab coob rau ib tug, es xav kom ib tug tuag thiaj li zoo lub siab. Ua tsaug ntau.